Nā, hei ā kōkō tata ake nei tātou kōrero atu ai ki te tumuaki o te rōpū o Mana, arā ki a Hone Harawira. Nā, kātahi anō te kōrero ka tae mai ki a mātou ko Tuku Roirangi Morgan tonu te toihau o Te Ara Taura. Ahakoa ngā tini kōrero i pā mai ki a mātou taringa i te rangi nei, kei te mana tonu te tūranga o Tuku Roirangi Morgan. Heoi, he ai ki ngā whakamārama a Anzac Pikia, Kei te tōtara wāhi rua tonu ngā whakaaro o te iwi. Kāre a Mamae Tākarei i te pupuru i tōna riri. Ka waihotia kia noho tonu mai ia hei, hei, hei paihana, hei paihana i roto i ēnei āhuatanga e kore e puta a Waikato ki te whai ao, ki te ao mārama. I te Rāhoroi i tū ai te hui o Te Kauhanganui, e 30 ngā marae i taunaki kia panaia a Tūkoroirangi Morgan hei toihau i Te Arataura, e 27 i whakahē, e rua kāore i pōti, e ono i hē ai ngā pōti i te hui a Mamae. I eke taua kaupapa raka, i whai mana te take o Te Kauhanganui i tērā rā, kua mana te āhuatanga o te whakataka i a Tuku Morgan ki raro. Heoi anō, e ai ki ngā ture, me 50 ōrau o ngā pōti kia tūraki i te toihau. Heoi anō, te āhua nei kei te ora tonu a Tūkorairangi Morgan hei toihau i Te Arataura o Tainui. Kua oti te whakatau a Te a Te Arataura ki te whakaū anō i a Tuku hei mema o Te Kauhanganui, otirā, hei tiamana o Te Arataura. I te hui a Te Arataura i te rā katoa, kāre e kore ko te wānanga i te hui i tū i te Rāhoroi te take. He huarahi whakamua. Ka mahia tonu rā te mahi hei painga mō te iwi. Ka mahia te mahi hei ora mō te iwi. Koirā anake te tirohanga i tēnei wā. Ahakoa ngā waea ki te toihau i te kauhanganui ki a Tānia Martin, auare ake, Anzac Pikia, Te Karere.